Ngan pariat. A me pakua. Sihmanhsehlaw nannih cu cuticun nan nung lo. Thlarau hruaining tu i nan nung deuh. Pathian Thlarau a ngei lomi cu Khrih ta an si lo. Rom a ngan pariat a me pakua. Rom Chapter 8, verse 9. But you are not in the flesh, but in the Spirit. If so be that the Spirit of God dwell in you. Now, if any man have not the Spirit of Christ, he is none of his. Who wrote this? Luka Luka a ngan hleikhat A me 13. Hi tluk i nan ṭhat lo ko nain nan fale kha thil ṭha pek cu nan hngalh ahcun vancung i a ummi nan Pa nih cun amah kha Thiang Thlarau a halmi cu zeitluk in dah a pek chinchin hna lai, tiah a ti. Okay, Luke 11, chapter 13. If ye then, being evil, know how much to give good gifts unto your children, how much more shall your heavenly Father give the Spirit to them that ask him? Lamkaltu a ngan pakhat a me pariat. Asinain Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judea ram vialte le Samaria ram ah le vawleicung khuazakip ah ka tehte nan si lai, tiah a ti hna. Acts 1, verse 8. But ye shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you, and ye shall be witnesses unto me both in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the uttermost parts of Second Timothy. Timote kuat nih a ngan pathum a me panga. Kan biaknak phung hi a lenglei in an i tlaih lai. Sihmanhsehlaw a chung i a ummi ṭhawnnak taktak cu an duh lai lo. Cu hna cu sual i zuam hna. Second Timothy. Second Timothy 1 Verse 3. 3, chapter 3, verse 5. Having a form of godliness, but denying the power thereof, from such turn away. Godliness. Let me say something about.